Nama mansau kai. Mansau kai. Remutan. Ooh, mayuh mayau nya. Tu cabai aneh. Lebat cabai ah. Eh, lu gila manuk. Dua nyare lu gila manuk. Ni tok gumbo gumbo. Oh, gila gumbo. Nya buai dia nyambe dia nya. Saya awak. Dua ni gumbo. Eh, lebat. Ni pasti ada. Nyin pun limau no. Ngam lagu tu nya. Nah, ngam sai, ngam sai. Ngam sai. Ngam. Kena copyright lagi. No. Music aja. Kayaknya kayak tu lagu cover lagu. Dia tu tu cover ke Sibu. Ari Song ke Sibu. Okay bos, noi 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 noi. Baru muka ke so mamai. Cebu song song Cebu ก็ได้บ่อะไรอย่างวะก็ได้ตาซาครับ Buang baik yang tu bos tu. Mana tetap di dalam laju lah. Kau apa dasar? 5.30. Tunggu mana lu nyam. Udah tinggal biasa tadi. No, 5.30. 5.30 start. 6.30 no, betul. Nah, mula pada 5.30, 5.30 mau bos. Ah, lu nunggu tu lebih. Dan UAV nembus. Okey, dah dah. Oh, masa kita datang ya. Natai kita di pantai kita. Kebiasaan. 35. Tekan, tekan. Oh, dia tekan. Tu ya tekan lah. Tekan song. Welcome to Taka. Nanga Taka. Ha? Oh panjai ka angus. Tinggi. Sipat. Temu penyangus nentuk dah. Nah. Sini ni. Sebelah ni. Kawasan membahaya guys. Kawasan membahaya. Kurangkan kelajuan anda jika melalui laluan ini. Ai namanya? Terjang. Keluar ke balik ya. Mata nama tu tarik 10 ah. Kapit gate pass tadi. Yes. Bos tu kapit.